Halo semuanya. Eh, ini saya perkenalkan obat batuk tradisional. Bahannya juga gampang dicari. Ini ada bawang putih, terus ada gula batu. Di sini ya caranya mudah sekali. Bawang putih kita bahasa Jawanya digeprek itu ya. Nanti jadi seperti ini. Terus habis itu didiamin dulu sekitar 10 menit sampai 13 menit. Bawang putih kita diamin dulu 10 menit. Setelah 10 menit sambil kita rebus air, kita siapin gula batunya, kita masukin secukupnya. Kan udah siap kan? Bentar. Setelah itu kita masukin ke dalam steam ya. Terus kita masukin air dulu deh. Kita masukin air dingin, tapi yang udah matang itu, yang air minum, jangan air panas. Terus kita tutup lagi pakai ini ya, gini ya, menjelaskan. Tutup lagi, kita hidupin api. Pertama kita pakai api besar sampai dia mendidih. Bentar, api besar sampai dia mendidih. Setelah dia mendidih, nanti kita kecilin apinya. Ini bawang putih kan terkenal banget sebagai pembunuh kuman, antioksidan, dan biar lebih nggak terlalu rasanya asam atau gimana ya, getir gitu loh, kita tambahin gula batu. Kita tunggu airnya sampai mendidih sebentar. Mendidih juga. Sekarang udah seperti ini ya, udah hampir mendidih. Tunggu sebentar, masih dalam ukuran api besar. Oke, setelah mendidih kita kecilin apinya. Kita steam bawang putih dengan gula batu ini selama kurang lebih 15 menit. Api sedang, api kecil, kecilin lagi dikit. Kita steam 15 menit ya, gampang kan? Setelah itu kita tunggu dingin sebentar, seperti suam-suam kuku kan, kita bisa minum. Kita boleh praktekin di rumah. Selamat mencoba, semoga cepat sembuh. Salam sehat.